Oh, kardom non marli, non neli kedo ke hedi, ladak Diphu flyover along si dolo, pini abangke Thangthang achiklo, pini abangke niphai 12 arni lo ho, jo. Don marli, non nangkeleji Thangthang achiklo niphai 17 arni, labangke kangpupo, lapen non dode sangse side le joso aphan hedi, langmepik jo don marli. Ilitum Karbi Anglong hedi, la Diphu flyover abangke, la light side tame hedi langmepik an jo, non neli nangpaklang nangpo dei, penang an dampo nangpaklang nangpo. Jo, athai abang langmepik an, non langdam nang dei ante ho dei. Jo, don marli, hedi rong virbomlo. Jo, kelang mesose labangke KASA Stadium lo, ladak Diphu hedi. Oh, jo, tangte pinpin la. Jo, kelang mesose. Jo, angsong pen langmepik an. Athema non nangkeleji Thangthang achiklo mati di, ladak kangpui ho. Kangpulote la light side pi ajer le jo, non Thangthang achiklo 17 arni, mane la Himanta Biswa Sarma alangli abang si hedi, ladak nangpupo. Jo, scooty pen nangpangplong kechenglo don marli, nanglitum ta hedi, la non Karbi Youth Festival hedi, nanglitum ta nanglangdun noi, laso ahut lo plong hedi, ladak nangjuipin noi, prekpik jo, wah, prekpik an. Woo! Arni hedi, asapso dolang, amat jo. Non hedi la, thak hedi la pakoi chot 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 lo ho, labangke alanglitum, ladak abang hedi, jo pangthang pangthang, alanglitum kam keklem he. Labangke stadium lo, anke jo lapu abang he jo. Four way mati di. Oh. Jo, kemesose, wah. Oi. Brake dakset bo. Ko. Oh, wah, brake dakset di. Jo, wah. Jo, don marli lasi di, nanglitum ta nanglang noi, la pining aningkan ingdeng 52 kechok Karbi Riso Nimso Rong Aje. Amat ladak ke kangpu ta kangpupo amat hedi, nanglitum hedi ladak ta mohor chenai ponpin ho nangdun romrom hedi. Mane laso arni hedi kangpu athai dopikji. Oh, non la ko-an ma kedam me dam repong ke labangke cancer hospital lo, cancer center le hedi. Keso chelang athai lo dak abangke, anke pu abangke Diphu town. Oh. Oh, yo, bop. Ko-an adin pen ni hedi don marli. Jo nangkarlu, nangkarlu lipo pini an arlu longchetlo. Abangke ke cancer hospital center lo dak abangke, anke a-room jo kang. Lahai along hedi ingtuipik jo. Kangtuinei jolo lahai along abangke. Hala abangke a-room lo jo ho. Anke non hedi la light side di fitting bomlo. Pu alanglitum ta he jo. Oh, komat di light fitting loklo bang no me post ke. Oh. Non la post fitting ma nanglitum si dak en pi lo ma, ma nangtum ma hajira ya lo. Nangtum ma hajira di. La komantu lo kangpui pen nangtum ma chinidun ma. 18. Oh, 18 di. 18 arni la kangpui chang lo plong de ajo pen light side pi-et po ke di. Oh, jo langmesose. Brake dakset. Hedi langmepik don marli ladak hedi. Oh, nelitum ta hedi pini si nangkarlu longcheng lang, neli ke cho aphrang hedi video ladak update lo puvoiphit tame. Laso hadak hedi update depin long ladak hedi Diphu flyover along a-video abangke. Amat non abang update pinlo jo. Lasi nanglitum aphan nangpachini abangke lapulo, la non nangkevangji hedi Thangthang achiklo niphai 15 pen 19 an hedi Karbi Youth Festival ante Karbi Riso Nimso Rong Aje, pini ningkan 2026 aningkan lapen ingdeng 52 kechok lo, lapen ladak kangpui ke hedi laso flyover kangpui labangke 17 arni, mate niphai 17 arni lo, lapen laso arni hedi kangpuiji dopik don marli. Jo. La hedi labangke Diphu Cancer Hospital Center lo ladak abangke. Anke laso arni kangpui hedi pilo la Cancer Hospital lo, anke la flyover lo, lapen hala Birla along do mate di, Birla along ha DC office lo, lapen lapu Lumding Road nathu he. Lumding Road nathu tu la four lane. Four lane he, Lumding Road nathu abangke four lane hedi la pilo statue mane hedi kumlin kebi doi, ladak la thik la Medical College along ladak thik a-gate along ta hedi ladak abang ta statue doi. Lapulo si statue kethom doi, lasi laso arni 17 arni ke hedi angton ingpu lapu. Lasi 17 arni ke hedi prekjak anji don marli, lapen pining aningkan abangke KYF ta hedi langmepik cheprekpik an. Lasi nanglitum ta vang oi lapen ladak ta mohor nangchinep kangpin noi jo. Jo lata kangpu be jo. Jo, lahai ta sop ingpu lapo, labangke international swimming pool lo labangke hedi. Aphrang abangke ladak abangke ilitum hedi la Semson Sing Ingti Park pulo, amat non abangke lahai decoration laplo, non abangke labangke swimming pool si selamdetlo. Room hedi langmepikpik do, lahai hem langmepikpik ya ho. Lahai di langmepik. Lahai abang hedi jo prekjik prekjik an jo, lahai abang hedi he sob LED side lo, LED light side lo, labang hedi pilo, Tovar Road do, Tovar Road. Jo lahai hedi nangtum ajo lo plong de hedi, ladak abang ke apri thepen turdak turdakji lahai along ke hedi. Ladak abang ke light do, hala pu adar do, lapu adar do, lapen labang angbong divider along ta do jo. Lapen lapu abang ke alanglitum abang ke light fitting loklo. Nangtum abang ke light fitting loklo korte atum ho. Oh, di. Nangtum ke nang asor ne? Ladak Diphu mat bo. Koson jalo nangtum ke la angton la non son light fitting nanglitum si adak endet jalo ma? Hajira system lo. Hajira lo di. Oh. Amat la non niko anang lang la non son light fitting abang ke lo ho? Non nithom niphli. Non nithom niphli. Lapen pining asingkan Karbi Riso Nimso Rong Aje atum aphan pisi pu ladak ta pining ke akaprekjek nangtheklongji aphan he. Oh, lalo. Oh. Non 18 arni ke dak opening po. 18. Oh. 18 arni masi opening po di. Oh. Chehelat longpo la. Chehelat longpo angsong mai ko-an ma di. Koson lante KYF ta nanglang un pinpo ke monit atum abang ke ladak ke reels video ke mane lang si un-e po di. Lake kalang lo lake. Oh. Arum chelat le lo la chelat po. Ko la chelat po he di. To, to, choro piklo di. Oi. Oh. Anke langdam nang ho, alanglitum. Lahai abang hedi, la light pipine lahai hedi. Light fitting. Achok kau thai thai aphan lo, pu alanglitum. Non alanglitum abang ke light labang ke rungbomlo, lapen lapu abang ke hedi la black to pink. Black to pink la athak hedi, la athak lapu nangpakoibomlo normally jo. Athak nangpakoibomlo anke laso athak hedi pakoi thulang mane non abang ke first step lo. Mane ladak abang ke lapulo, ladak ke hedi jo pangthang pangthang alanglitum kam keklem hedi, alangtum sangse jajelo. Jo pangthang pangthang ta lo klem maret lo mane nangkelelo mati non 17 ma 18 arni ke hedi ladak kangpuji, kangpupo mati di. Lasi lo. Anke lapu hadak hedi lom hedi penang anchot lo non nangpaklang nangpo hedi asap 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 ta he. Anke non lapu abang ke rong vetbomlo jo. Oh, rong mari se no. Oh. Jo, lake rong e-ap aphan lo. Jo, color e-ap lok lo jo. Lapu abang ke color abomlo, anke non langdam nang. Pu abang ke kona room lo, pu pen lang nang di. Chotini det long song vangjui ma hedi. Oh. Jo, pu normally. Pu abang ke, anke langdam thu nang, lapu angsong hedi. Jo, anke pu abang ke. Oh, bepiklo anke. Lahai lo mang hedi. Lahai lo mang ke la current post, la hedi light a post kalogaipo. Lahai lo mang ke wire dolo ho. Wire si kroipo lahai lo mang ke jo di. Anke lahai abang ke pipine lahai akiter lahai di puvar ponbom aphan lo. Anke non langdam nang ke. Jo, labang ke ilitum hedi ladak KCC ladak ke member hostel lo. Jo, la neli nong dokok hedi, labang ke la kerungrung porlo. Jo, post lahai kerungrung porlo, la angsong mang hedi. Pining an mang hedi, ilitum athai ladak abang ke tangchitpo. Jo. Non thai langmepik nanglitum ta hedi, ladak nanglu long ta prang podo marli. Ne Diphu do atum lo blong hedi, ador atum nanglu bomlo puvoiphit tame rong pen kevang atum ke hedi. La non la KYF nang nangdun rom nanglitum ta ladak nanglang un pin lo lapen. Ladak abang hedi mohor chine pono non lahai lo mang ke tersang hedi lanta. La non arnisi nini si lahai abang ke patang lappo. Pu rong, lurongso rong kethe pu kedam atovar lo pu abang ke. Anke langdam nang, pu hedi. Lahai along abang asapso kam klembomlo ya. Oh, ladak along ke patumi along si kerung meyong de ko lahai along jo. Lahai along he. Patumi ne patumi dik ne along si lahai along kerung jo. Jo ho. Sono langmesen ma Ruby. Oh, langmesen jo. Prekjak set bo. Prekjak set achar bang jogi. Oh, ko jo ho ko. An ne keding normally. Ladak thu ke di. Oh, ladak thu ke di angsong la tang lap yet la lo plong dak jongsi kevang lo plong di hem si chedam ingtung te ma pu ne matha teng te. Oh, non pu abang ke non si di la alanglitum kam keklem lok lang jo. Non arnisi nini long te la ta thok detpo. Jo ke lapu do la. Lapu kechorji aphan di, lapu kechorji aphan alanglitum kam keklem lok lok lo jo. Jo dode sangse, dode sangse lo. Jo. Anke non pu langdam thu nang. Ko-an si kedo ma hedi, pu langdam lap nang hedi. Akungkung he. Akungkung dolang jo, akungkung pen do-o lang. Keklem lang hedi. Non alangtum kam keklem lok lok lo. Keklem kedam lok lok lo. Lapu he. Oh. Oh, lahai along abang ke chor thai thai lo. Chor lap yat lap hedi lahai along abang ke jo la kapacham aphan he. Anke lapu anung no la, pu anung abang ke Lapu arep abang ke hedi. Oh, hala abang ke Galaxy Hall. Ilitum hedi Galaxy Hall, anke lapu abang ke la Galaxy Hall pen kacheparpar do mati di lapu tovar he yo. Jo room yo do mari lang yo. Jo. Anke a room ke halai helo yo di. Jo kam nai the yo. Jo. Anke langdam sunang lapu. Jo, lapu lahai along chotlo ho, la dhalai hedi. Oh, ladak along pen chotlo, la thik la town committee office athengno hedi, lahai along pen chotlo, latum dhalai le hedi, anke lapu abang ke dhalai laplo ho. Lapu abang ke dhalai lap yat laplo. Jo, angsong hedi, vang meme o, lang meme o, tomarli. Jo, prek jek an di. Oh, ten ten. Lasi hedi, nanglitum aphan nangpaklang lalo, advance pen nangtum aphan nangpaklang hedi. Lasi nanglitum hedi, neli channel abang hedi, ke-subscribe kenangsotlo. Kaprek kaprek hedi, nanglitum hedi video nangtheklong verji, lapen neli channel abang ke nanghumri ingoi, lapen all bell icon abang hedi, nangtum ber click oi. Lapen neli kai video ma hedi, nangtum ke nangtheklongpo, lapen like comment abang hedi, nangtum abang ten deri noi de tomarli. Non son thakthak hedi lasi nangtum nangtheklong verpo. Jo, konat nam hedi, ladak Diphu apirthe along konat nam PPC do ma hedi, nanglitum aphan nangpaklang angin konat nam hedi. Arlu ang yat lo pu abang ho. Jo, di aro be. Oh. Jo, to be. Anar lo. Oh. Nanglitum laso channel along si humri pute laso tovar ketang ta nanglitum thekdun longpo. Thekdun longpo, jo. Nangtum nang subscribe ali ke lalo. Ladak abang si aphrang mai council gate do puvoiphit tame non abang ke aphi an pon chat lo. Lahelo yo di council gate abang ke. Mepik yo aphrang a gate pen te non si kaprek yo kerang kelang me hedi prek jek an jo nangtum theklong mati di. Labang ke council gate lo non alanglitum hedi kam klem bom yat bomlo tangte lang. Puvoiphit tame la comment tu tong kangpui ni chingdet lo hedi muga tang hutlo pulote nanglitum ta hedi laso video tame nangthek pon long thupo. Lapen non abang ke angsong hedi rot pipi ni hai rung bomlo yo. Jo. Ke non langdam sunang. Ten ten. Ten ten. Dam bomlo tomarli nangtum aphan nangpaklang hedi. Diphu apirthe non abang ke cheprekpik mate domepik an lo dak abang hedi la flyover ta dokoklo lapen kaprek kaprek ason puno hedi ladak hedi mane lang meme meme ason ta dopiklo lapen lapu Lumding Road nathu hedi non abang ke four lane, four lane tame angbong divider dolo mate hedi lapu ta hedi colour vitlep vitlep lo tomarli. Anke lapu abang ke pu ke chepar melo yo ho. Jo, lapu abang ke chepar melo. Anke labang ke ilitum Karbi Youth Festival labang ke banner lo yo ho. Nangtum theklong mati di. Oh. Anke pu ke chepar longle lang bong ke ho. Oh, ladak abang chotlo yo, dak abang asapso chotlo. Ladak abang si tanglo pulote hedi, anke lapu pen lo pulote dam thor vang thor melo scooty lahai abang chepon melo puvoiphit tame la non hedi, la non KYF detlo pulote scooty hedi ho dak pen lapu an chepon thor mepo yo. La bus stand ban an he. Anke pu pen damnang, anke pu pen pulote direct Lumding Road lo. Road lim lap yat laplo ke. Anke. Oh, ladak abang ke hedi pakek jin jale tomarli yo. Pakek jin lo, anke labang ke ilitum hedi Assam Gramin Vikas Bank lo. Dak Diphu along hedi. Assam Gramin Vikas Bank anke jo dak le kaprek yo. Labang ke dak abang ke bus stand ban lo di, bus stand ban lo anke ladak abang ke hedi thik labang ke post office lo. Jo dak abang arje cheprekpik. Oi, ladak pai nang cheprek nang kilo bo. Di. Ke lapu abang hedi. Jo. Oh, lapu abang ke hala abang Vishal mati Vishal lo, ladak abang ke Galaxy Cinema lo hedi. Pu abang ke dam tovar. Ya, ladak ke mondir do. Anke lapu abang ke power house kedam tovar lo yo. Lahai lo abang hedi ilitum Karbi atum pipine lahai hang choyor athai lo di. Anke dak abang ke Assam Gramin Vikas Bank lo. Anke langdam nang lahai lo hedi. Jo lahai lo chotlo tomarli. Jo prek dak set bo ladak dah ho. Iko ladak abang ke phak an hedi. Kanghum he. Inghum o lo ko dak abang yo. Jo. Kanghum hedi prek dak lo tomarli dak abang ke. Jo kelang me suse di. Nanglitum ta hedi. Nanglitum ta vang oi, ladak hedi mohor chenep pon oi. Nanglitum aphan aphrangsi video nangpavanpi ke lalo. Nanglitum ladak nangkele dunde atum aphan si hedi, nanglitum aphan si nangpanong lo lapen. Konatna si hedi la neli channel nanglitum kelang ma hedi, nanglitum bai comment along nangthan ingoi. Anong te neli ning sampikpo lapen non kevangji Karbi Riso Nimso Rong Aje ingdeng phokep ra hini kechok ta hedi, nanglitum aphan ne kecheng pen kejut a video nanglitum aphan nangvanpiji. Prekjak prekjak a video hedi, lapen pining abang ke areng kelok atum ta dopikji, lahai atum pen neli ta kachingki aphan neli bor-ipo, lapen nanglitum ta vanglo pulote lahai atum pen hedi mohor chenep pon oi, labang ke post office lo, anke labang ke bus stand ban lo yo, bus stand banpo, anke ladak hedi, Oh, ladak abang eson lo yo. Ladak abang ke la patok dam klok po. Ha ladak he. Dak patok klok po. Anke lapu abang ke direct Lumding Road lo. Anke lapu abang ke ladak ke station adokok mati di. Station ta do. Anke lapu pen kedam. Dak si kek nangkok po mane. Yo ladak prek jek lo dam ali. Labang ke bus stand ban lo di. Jo. Nangpaklang po de ho. Pu abang ke. Pu abang gari abang bom lo ho. Lapu abang ke arep arep lo. Jo. Prek jek anke lahai alam ke dukan osomar le hedi. Ke hapu ta nangpaklang nangpo de, pu ta nangpaklang nangpo ho. De ladak arlu let lang ho, anlong te han ti po. Jo. Anke lapu pen nangpaklang nangpo de. Lapu ta prek jek prek jek ji. Jo angsong pen nanglo de labang ke. Anke lapu pen ta jo. Jo la kedam kevang lo de lapu abang ke. Nangtum si di bojar lapu hithi kulat jongsi nangtum dam plong te ladak si lutpet nangpo, lapu pen si vang nangpo jo. Lapu arum si dam pen si. Anke ladak lutpet nangpo, labang ke hapu kulat nangthui damlo. Nangtum jongsi kulat lutle pulote la direct lo karlu nangpo, la lo arlu lo pulote ha Rongnihang kele dampo. Oh, lasi di don mali, nanglitum hedi, ladak vang nangtum nanghumri ngoi, lapen non ining sampik lo, nangtum aphan hedi neli nangpaklang long ke ining sampik lapen non son lam kaningje long hedi ining sampik lo, nangtum pen kachingki long alamthe abang ke lapulo, nangtum pen pisi hedi nangchingki ma nangtoi ma labang ke comment along nangpachini ngoi, neli chap pen nang hedi nangtum aphan nang-reply po. Labang ke atur kimi lo, anke labang ke Vishal. Yo, arum ke masi monit jui prepra lo non ke. Dak abang ta hedi kejui kelang atum dobom lo, vangbom lo ho monit atum he. Yo, langme-o lo sot hai ta. Kelang meso se. Yo. Oh, lahai alam ke la light a-post hedi pilap yatlap lo. Langmepik an. Dak abang ke ilitum hedi aphrang ladak abang hedi hala Rongpharpi nokbe along ladak ke isti kumli nangparjap thai lo. Anke labang ke Jontu Rongpi hem lo mati di, ahem ho kelang meso si. Neta hong pen lo pulote hedi ahem theklongle mati di, ladak angsong pen bang pre theklong pame kalo. Yo, Jontu Rongpi hem ta hedi. Anke lapu abang ke hithi kedam an thu lo ho. Anke pu abang ke, dak abang ke stadium lo yo. Oh, dak abang ke jo lake stadium. Jo, ladak hedi stadium labang ke angsong hedi langmepik lo yo. Hedi stadium hedi non alanglitum pini KASA atum ne pini yo alangtum practice lok lok hai lake di. Lake angsong pen vang lo. Anke lapu abang hedi, lapu an abang hedi la light side hali fitting lap yatlap lo. Anke lapu abang hedi non lapu abang ke non si chengvoi lang lapen arum abang ke hedi. Ladak abang ke two way mati, two way ta jo arthat o yo. Lahai abang ke arthat pik yo. Non lapu dolang pakoi ke. Jo. Prek jek an don mali. Keprek sose, kelang meso se pu abang lo. Jo, ke lapu arum along ta hedi. Labang ke Sarsing Teron Langkung Habe Auditorium Hall lo labang ke. Ladak KASA Stadium adung hedi. Jo. Prekpik an. Langmepik. Pu anda lo yo. Langmeso se. Jo. Ladak angsong nang arlu lup lo hedi. Arum so ningtung te mane jui aret dam aret mimi. Enta don abang lahai light, lahai tang abang avelang mati di. Lahai light pipine lahai fitting abang, non si fitting bom lang. Lapen lahai tang pame kalo pulote hedi. Itum ladak abang ke arum asi tu so ningtung te ho. Mane kejui kedam aso dak ta hedi heloving mane 2 km bak do la bus stand ban pen anke la Rongnihang an hedi. Ladak hedi 2 km bak do. Pu abang ke hithi dam nathu lo mati di. Jo la ninung abang ke hithi dam lo. Anke la adung abang ke labang ke Jontu Rongpi hem lo yo di don marli. Jo ho. Lasi di don marli. Pini a-video abang ke hedi lapu-an chot lo. Neli ako nang update bom nangtum hedi ladak Diphu along kopi pisi kedo ma hedi. Nangtum aphan nangpaklang lapji. Lapen nangtum nang subscribe iknoi. Lapen dome thak meso aphan ta kurvangthu. Dei ho. Bye bye.